Welcome to my YouTube channel. Please subscribe my channel. Kardom Karbi Anglong. Nanglitum neli channel along akimi lang pulo tangte, nangli ri ar-e along kedo subscribe pu along bell ik tam non. Pen bell icon ta bell ik non. Lalo pulote neli video ke-upload tin ta nanglitum lang long ik dap prang prang po. Tangte pini video le pangcheng pon ik lonang. Nemek along nanglang tha te, kopilo kedo? Nangmek, nangnokan, nang-ingtur, nangtehang. La-an avelo ma kedo? La-an avelo koko, ne nangkethek long ke. Te ante ne nanglang lang. Ba, pirthe lapu-an alon kedo. Thengpi thengphrang rangroi langjeng, inglong arlok, pirthe chechar-et. Kelang me, uf ba. Oi, choi lo nangke ladak le. Nangkipu pirthe chechar-et, pusi ta pirthe kelang pulo ko. Dak le konat pirthe si kachechar po. Dak kanghon dam me. Nangthin langno re Riko. Hat chiri bom ko nite kedam lo. Monit ke angthin langno sophe. Ne chainong kangbo ni thom lo, chethek longle, lasi chethek long mene pusi neke pirthe kelang lo, pirthe chechar-et pusi. Angthin langno sophe monit ke.